Evo, nalazimo se na mjestu utovara negdje na Ceru. Kad sam okretao, počeo je da šlajfuje uz ovo malo brdašce. Pa ćemo da vidimo kako ćemo da natovarimo i kako ćemo da izađemo odavde. Priroda je lepa, ali vidjet ćemo da li će izlazak biti lep. Sad čekam ove moje drugare da mi izvezu drva negdje gore iz planine. Cer me posjeća na momente na moj papuk. Isto je, ili bar slično bilo i tamo. Bukva u visokim predjelima, jela, bor, izmešano lipe, hrasta, cera. Doduše, kod nas je manje bilo cera, ali da, ko bi rekao da će se opet vratiti u šumska pitanja i prevoz drva. Već sam mislio da od toga više nikad ništa nema, ali eto vidiš šta ti je život. Da. Nikad ne reci nikad. Sada, drugari, jedan video. Evo vidite, to su ti što tovare toliko.